Tomson Debbarma Tangwi omoswk social media kupulung viral ngui tongkha. Tei Tangwi bihiya Bwrwi loop akrok hinjakna nangkha. Phaide abono tini sukrubui sai manlayano. Tomson Debbarma no to jotono sini bayona hwnwi kha khlaio. Aswk kaham ke sini yaphano waisa phano Facebook YouTube rogo nukhana hwnwi kha khlaio. Tangwi hingke bo jefra phano Facebook YouTube rogo viral ngkugui no tongo. Bo Tangwi omoswk viral ngui tong hinka hinke Tomson Debbarma jefra bini girlfriend Karisma Debbarma by breakup onglaiphoroni simi hinke Tomson bini ex girlfriend no pogui manjakli angui waisa ba kapjak waisa ba rwchabjak waisa ba mwnijak khlai Facebook rogo viral ngui no tongo. Aw kubui hamjakma hinma bu kisa ni kogya jesekpano pogoni chai tongnai haipano pogui manglak pogna khairuruk muito manruruk tini Tomson ni live bo abo haino ngui tongkha pogui mania bini ex girlfriend no tini bono nai naikhanke jefra phano Karisma Debbarma no muito manjagui pagla diwana hai rwchabjak diring khlai kapjak ngui tongmani rok chung nugu. Tini bo Facebook ro abo hairokni post khlai tongo aswk kobor chai hamjak tongmani ani hamjak mano bui pai tlang thangkha akarok hwnwi maneke bini ex alkasala rang ganang no manui bono yakar klangkha hai hima kok wngkhata tai Takhuk Tomson lukorok bai abo hairok hinjagui tongkha bo bai berainai Bwrwi rok be careful ulokhe 1 lakh rok rang sanjagano Bhadra masni sila akarui tongkha Bwrwi maniani a hairok hnui. Tangwi abo hairok hinjak tongkha hinke Tomson bono Facebook rogo contact number rok sanui tongmani bono propose rok khlai tongmani chungbo busio Tomson bai ni bwkhano tabuk bahai ung tong. Uf iko hairok ungui tongjaka Facebook live rogo phai Tomson bai phaide kisa nai nei liana. चलते चलते नंग बाई कुबुई हाथ चलो चले पाए खा ओ कपाली से जागो दोनों आने नहीं सिलियाना चलते चलते नंग बाई कुबुई हाथ चलो चले पाए खा खापांगो सिमिनो nimi mungno tuye anio langma tongsa pinang ni lama himsinani o kepali si jago nono ani henai siliana chante chante nang bai kubi hat chalo chali pai kha. Real life connected film. Khaka maklangkha maya ruwi klangkha imang khorang yamro ya chaglango Langka maya ruwi kelangka imang khorang yamro ya chaglango shawi man maklai shawi nai khamung nono kepal hamyani kono kepali sejago nono ani henai siliana चलते नंग बाई कुबुई हाथ चलो चली पाए खा ओ कपाली से जागो
chalti nang ang bay chau hui hak